today. Rambo Bwera President Ndavene and Ndakuwa President. Atwaruba Magabo seo balwa mafuta angani wamenye hey dziko la America laika dziko lino pa mndandanda wa maiko omwe nzika zake ziziyenera kupereka chikole cha visa zisanalowe mdzikolo. Kalata yomwe nthambi yona za mdziko ku America yatulutsa yati nzika za dziko lino ndinso za Zambia ziziyenera kupereka chikole cha ndalama chapakati pa 8 million kwacha ndi 26 million kwacha motengera ndi momwe akuluakulu ona zolowa ndi kutuluka mdzikolo angawunikire. Kalata iyi yati izi zizayamba kugwira ntchito pa 20 August ndipo ndi mbali imodzi ya ntchito yoyeserera yomwe dziko la America likugwira. Winston Kaimira anatipasira zambiri mu ripoti iyi. Zomwe boma la America lachita zadza pomwe dzikolo lakhala likudandaula kuti nzika za dziko lino zimakakhala mdzikolo mopyera nthawi yomwe amazivomereza kutero. Kalata yomwe boma la America latulutsa yati nzika za dziko lino ndinso za ku Zambia zidziyenera kupereka chikole cha visa zikamalowa mdzikolo. Ndalamazi ndi zapakati pa 8 million kwacha ndi 26 million kwacha. Anthu omwe akulowa ndi kutuluka mdziko la America ndipo apereka chikolechi adziyeneranso kugwiritsa ntchito chimodzi mwa zipata zitatu za dzikolo zomwe azilengeza. Kalatayo yatinso munthu yemwe adzikhala mdziko la America mopyera nthawi yomwe amupatsa adzikhala kuti waphwanya ndondomeko ya visa. Tinayankhula ndi mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ubale wa dziko lino ndi maiko ena achimwemwetsitsi. Iwo akuti mfundozi ndi chipsinjo kwa nzika za dziko lino. Ndi chipsinjo chachikulu ku dziko la Malawi, kwa Malawi amene azikhala kufuna kupita mdziko limene la America pozindikira kuti tikudutsa kale mnyengo zovuta kumbali ya zachuma kotero kuti Amalawi azikwanitsa kupeza ndalama ina yonjezera pamwamba pa ndalama zimene akonza kuti apangire ulendo wawo pita mdziko limene la America kuti chikhale ngati chikole pamene akupita kumeneko. Akuluakulu a boma la Malawi sanalankhule pa nkhaniyi. Maloma zodi yake kuno kuli Longwe ndine Winston Kaimira. Nyumba ya malamulo msabatayi yavomera bilu yosintha lamulo lachisankho kulola magulu ena anthu kukaponyera voti kumalo komwe adzawatumize kukagwira ntchito osati komwe analembetsera. Aphungu a nyumba ya malamulowa asintha lamulo lachisankho la chaka cha 2023 ndipo kamba ka izi ogwira ntchito yoponyetsa voti mamonito oyimira zipani komanso achitetezo pafupifupi 80,000 adzawalola kukaponya voti komwe adzawatumize kukagwira ntchito. Kenford Ndima anali ku nyumba ya malamulo ndipo anatipatsa izi. Nyumba ya malamulo yavomereza bilu yosintha lamulo lachisankho ngakhale kuti aphungu ena maka achipani cha Democratic Progressive DPP samagwirizana nayo pomwe amati boma likufuna kuchita zachinyengo pa chisankho chikudzachi. Mtsogolo wa zipani zotsutsa nyumbayi a George Chaponda anati nkhani sinali yoyenera kuti aphungu akambirane ngati ya dzidzidzi pomwe anatchula zakusowa kwa mafuta a galimoto kuti ndiye inali nkhani yoyenera. Mawa kusamvana kunapitirira pa zokambiranazo pamenenso aphungu ena amati bilu yolola anthu kuponya voti m'malo omwe sanalembetsere mkaundula wa chisankho ikuyang'ana za mpando wa mtsogoleri wa dziko okha.
Poyankhula masana aphungu atavomereza biluyi, mtsogoleri wa zokambirana za nyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda anati ngokondwa kuti magulu omwe akanalephera kuponya voti tsopano akhala ndi mwayiwo. Kunali kofunikira nkoyenera kuti amalawi amene akudzipereka kuti tsiku limeneli adzagwire ntchito yothandizira chisankho, koma ngakhale atawasuntha kumene analembetsa ndi kukaponya kwina adzakhale ndi mwayi oponyabe voti. Koma nduna ya zamalamulo Titus Mvalo yati biluyi ikuti anthu omwe akhala akugwira ntchito zachisankho pa tsiku loponya voti akuyenera kupeza chilolezo ku bungwe la Malawi Electoral Commission MEC kuti awalole kuponya voti m'malo omwe sanalembetsere. Anthu amene mwina make anakuti and special category kandi majournalists kuti amene katasegura ma polling centers amene angatisegura kuti mukavote. Pakatipa bungwe la MEC linalengeza kuti anthu oposa 8,000 sakanakhala ndi mwayi oponya voti ngati nyumba ya malamulo ikanalephera kusintha lamulo la chisankho. Malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Koma aphungu ambali yotsutsa boma motsogozedwa ndi George Chaponda ati boma lakakamiza lamuloli kuti alivomereze. Tinayankhula ndi Esther Jolobala malo mwa aphungu otsutsawo. Ife sitikufunanso kuti apanga abuse system kuti chifukwa chonena kuti apasidwa mwayi umenewo adzingowapatsa anthu akuti akutengedwa akayang'anire zisankho kuma centers kwathu, ndiye kuti amenewa mwina akakhala oyang'anira zisankho mu station imenemu ndiye amene atakaone kuti iwo alembesa akuyenera kuti kuvota ndi ndani, oti iwo ndi amene atakakhale enawo bwana pamene poyendesa zisankho, chifukwa anena kuti aphunzisi alibe kuthekera, they are incompetent. Lero aphunzisi ndiye timamvesera tu anabelo zulapo kunena kuti aphunzisi they are incompetent, ndiye timadabwa kuti aphunzisi ake ati ndiye atenge anthuko abwere kuti azakavote madera menemu akakhale oyang'anira zisankho, ndiye iwowa akakhala bwana amene azikawaona kuti iwo walembesa akatuluse chiphaso chawo chochitira umboni kuti iwo walembesa ndi ndani, popeza anthu onse pamenepa akakhala pansi pa abambo amenewa kapena amayi amenewa. Ndife kuti kunena kuti yayi mmene zisankho zakhala zikuyendera nthawi yonse, ngakhale zisankho za 2020 zisankho za 2019 zisankho zonse mmene zakhala zikuchitikira mbuyo tipange chimodzimodzi, chifukwa panalibepo pena paliponse pamene pamaoneka kuti pali vuto, ndipo apolisi wamabwera kuzapereka chitetezo, ami akhala kubwera kuzapereka chitetezo, aphunzisi akhala kugwira ntchito yawo bwinobwino. Nde lero lozikhala zodabwisa kwambiri kuti tikasinthera muno akhoza kugwirisa ntchito mphamvu, akhozanso kugwirisa ntchito ma numbers, chifukwanso chogwirisa ntchito mphamvu ndi ma numbers yawo nchifukwa chake zinthuzi zikumapezeka kuti sizikutheka zikuonongeka, chifukwa chongogwirisa mphamvu osamvesesa kuti kodi mukuti chenicheni chimene amalawi akhoza kufuna kuti tichipange ndi chani. Ndiye tikamagwira ntchito ngati tikugwira ntchito chipani mavuto ake amakhala ngati amenewo, koma ngati tikugwira ntchito amalawi sikoyamba kupanga zisankho lero, amalawi akhala kupangapo zisankho, palibe china chilichonse cha chilendo mmene zisankho zina zakhala zikuyendera apapaso ziyendenso chimodzimodzi. Bungwe lona zachisankho la MEC lalandira mabotolo a inki yogwiritsa ntchito poponya voti, ndondomeko yomwe bungweli lati ndiyofunikira kwambiri pa chisankho cha mwezi wa mawa. Ndipo polankhula pa bwalo la ndege la Kamuzu wa mpando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja wati inki idzathandiza kwakukulu pozindikira omwe aponya kale voti komanso kuonesetsa kuti chisankhochi chizakhale chokhulupirika. Oyimira zipani omwe anali nawo pamwambo ati ndokhutira ati kambaka kuti bungwe la MEC likumachitira zinthu zake poyera likamalandira zipangizo zogwiritsa ntchito pa chisankho. Chisomo Chingwalo anatipatsira ripoti ili. Pamene anatsogolera ntchito yolandira inki Mtalimanja ati bungwe lawo ndilodzipereka kuonetsetsa kuti chisankho chikubwerachi chidzakhale chokomera onse. Iwo ati chatsala tsopano ndi kusindikiza komanso kulandira kwa mapepala oponyera voti pamene ndondomeko yowunika onse opikisana pa chisankho ikufika kumapeto. Inki imene ndi imene yafika imene itithandizire kuti tionetsetse kuti iwo amene akuponya voti aponya kamodzi, ndipo kukonzekera kwathu kukuyenda bwino ndithu. Chifukwa chimene chatsalira tsopano ndikuti titsindikize ma ballot paper, ndiye tikamaliza ntchito yowunikira mayina onse ndipo tadziwa kuti ovomerezeka ndi awa pamene titsindikize ma ballot paper mokuti tidzakhala tikuwalandiranso konkuno chapafupi pano. Oyimira chipani cha udya zake alibe mlandu a Beauty Kumtomoni anati ndi okhutira
ndi momwe ndondomeko yolandira inki komanso ndondomeko zina zonse zakhala zikuyendera. Maparents onse a inki abwera ngakhalebe imodzi sidafike, koma tikawerengezera mabotolo ndokwanira ndithu. Ingakhale wapampando wa chisankho wa meki watitsimikizira onena kuti mabotolo amenewa ndokwanira, otitakhala kuti mudziko muno tilinso ndi zisankho zachibwereza adzagwirisira ntchito inki yemweyi, komanso ma by elections ngati angakhalepo. Ndiye kuti ifeyo ndifokhutira kuti pa 16 September chisankho chilipo ndipo zonse zayenda bwino ndipo zathaso bwino. Malingana ndi bungwe la MEC, inki akayisunga kumalo otetezeka kudikira nthawi yodzayitumiza m'madera. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Chisomo Chingwalu. Tikadali pa nkhani ya chisankho, unduna wa maboma ang'ono, chikhalidwe ndi umodzi wati mafumu akuyenera kutumikira aliyense mofanana maka pa nthawi ino ya chisankho pofuna kuthana ndi ziwawa zomwe zimadza kamba kakusiyana pandale ndi zipani. Nduna munduna wa Richard Chimwendo Banda yadzudzula khalidwe la zipolowe lomwe likupitirira mdziko lino m'misonkhano ya ndale, lomwe ati kawirikawiri amayambitsa ndi otsatira zipani kamba kosiyana zipani, komanso mafumu ena omwe safuna kuvomereza zipani ndi andale ena kuchita m'misonkhano m'madera awo. Norbert Mzembe walemba ripoti. Unduna maboma ang'onoang'ono, umodzi ndi chikhalidwe pogwiritsa ntchito gawo 4 ya malamulo a ufumu wakweza mafumu asanu ndi awiri mboma la Nkhata Bay maudindo osiyanasiyana a ufumu monga senior komanso traditional authority ndi sub-traditional authority. Nduna ya maboma ang'onoang'ono a Richard Chimwendo Banda ndi omwe anayendesa mwambo wokweza mafumuwa pa bwalo la zamasewera la Maganga mbomalo, ndipo anapempha mafumu kuti akhale zida zobweretsa pamodzi anthu komanso zitukuko ndi kulimbikisanso amaradhi kuti apewe mchitidwe woyambana ndi kunyozana kamba kakusiyana zipani. Nthawi zambiri chimadabwitsa kwambiri kuti mwinanso otsatira zipani masupporters ayenera kazipani kumusiku ndi amene amalimbana kwambiri kusiyana ndi atsogoleri kumtundako. Atsogoleri kuti mayankhulana, atsogoleri timacheza, maona inu parliament timamwati limodzi, timacheza limodzi, timayankhulana ngakhale tikachoka parliament kuti chifukwa kwa ife ndi utsogoleri, kwa ife ndi ntchito yowatumikira Malawi. Ndiye utenga udzipita kwa otsatira zipani kuti yayi munyengo ino ya campaign musazilengere zinthu pa mgongo kufika poti mpakana zibakera. Mawu ake mfumu yaikulu Mkumbira omwe ndi wapampando wa khonsolo ya mafumu mboma la Nkhata Bay yalangiza mafumu omwe akwezedwa kuti akhale chida chobweretsa anthu pamodzi ndi zitukuko mdziko lino. Ena mwa mafumu omwe akwezedwa pa tsikuli ndi T.A. Nyaruwanga Mbwana kukhala senior chief komanso sub-traditional authority Tula ndi Mkondowe kukhala traditional authority kapena kuti T.A. Malo mwa Zodiac mboma la Nkhata Bay ndine Norbert Tamba Mtuva Mzembe. Akatswiri pandale komanso lamuliro achenjeza kuti kuchuluka kwa omwe adzapikisane pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko kukhoza kusokoneza ndondomeko zina za chisankho maka kwa aponya voti. Bungwe loona za chisankho la MEC lavomereza atsogoleri 17 mwa atsogoleri 20 omwe anapereka kalata zotsindika kuti adzapikisana nawo pa chisankho. Chisomo Chingwalu anatipasira ripoti. Mneneri wa bungwe la akatswiri pandale la Political Scientists Association of Malawi Amavuto Bamusi ati kuchuluka kwa anthu opikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko ngakhale kukuonetsa ufulu pandale kuonetsanso kusalolerana kwa atsogoleri a ndale. Pa 17 wa pira woyamba kuti kausewera ndiye kupezeka kuti palibe amene wawina mogwiritsa ntchito njira ya 50% plus 1 tikuyembekezerabe kuti anthu awiri pa 17 amenewa ndi amene adzapikisane kotheratu. Ndikhoza kukhala ngati kuti ndigwirizane yena amene amanena kuti ena atu apa ndiwongofuna kusokoneza makandidate ena akugwiritsidwa ntchito ndi zipani zina zikuluzikulu ncholinga chokuti akapange disturb kuma political strongholds azipani zina. A Benedicto Kondowe wapampando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum ati ndizodandaulitsa kuti chiwerengerochi ndi chochuluka chonchi. Iwo ati mwanjira ina izi zisokoneza anthu oponya voti. Ichichi ndi chizindikiro chonena kuti andale amakhala ndi zokhumba zawo osati kuwatumikira Malawi, amayang'ana kuti kodi cholowa manja kwa iwowo ndi chani. Aliyense amafuna maulemu wokhala president ngakhale kunena kuti iwowo alibe anthu amene akuwasatira. Izi sizikuyenera zitero ayi. Ife tikunena kuti ngati mgwirizano wa mabungwe nthawi yakwana kuti tiunikire mozama kuti kodi zimenezi zikuthandiza kupititsa patsogolo demokrasi yathu kapena ayi. Komabe mneneri wa bungwe la MEC Sangwani Mwafrirwa wati anthu onse omwe bungwe lawo lawavomereza
anatsatira zoyenera molingana ndi malamulo kuti apikisane pa chisankho. Pa 8 August bungwe la MEC litulutsa mndandanda wa onse akupikisana pa mpando wa kansala, aphungu a nyumba ya malamulo komanso president. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. mukuonera nkhani msabatayi tikadali ndi zina zambiri khani pomwepo. Popitirira ndi nkhani msabatayi kuthayi bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC linabweretsa poyera mavuto amgonagona okhudza kupeza chilungamo ku mabwalo a milandu omwe akukhudza kwambiri anthu akumidzi ndi osauka. Commissioner wa MHRC Teresa Ndanga wati mavutowa ndi kuphatikiza kuchedwa kuweruza milandu, katangale onyanyira okhudza oweruza milandu ndi apolisi mwa mavuto ena. John Paul Kayuni anatipasira ripotili. Bungwe la boma lomenyera ufulu wa anthu Malawi Human Rights Commission lapeza mavuto akulu ku mabwalo a milandu omwe akusokoneza kapezedwe ka chilungamo. Polankhula pomwe amatulutsa zotsatira za kafukufuku wawo ku Lilongwe lachinayi, Commissioner wa MHRC Teresa Ndanga wati apeza kuti kuchedwa kupereka zigamulo ndi vuto lalikulu kwambiri lomwe likusokoneza anthu ambiri. Chachikulu chimene tachipeza ndi madandaulo okhudzana ndi kuchedwa kunena kuti anthu apeze chilungamo kuchokera ku makhoti, delays in accessing justice ndi vuto lalikulu kwambiri, ndipo likuchitika chifukwa cha zinthu zingapo kungotchulapo zochepa. Chachikulu tapeza kunena kuti nthawi zina anzathu amene akugwira ntchito ku makhoti palibe disciplinary action ina iliyonse kapena samakhala accountable, palibe amene amawafunsa kuti inu mwachedwa kuntchito chifukwa chani. Koma ku makhoti ammadera magistrate court nthawi zambiri mumapeza kunena kuti magistrate oweruza milandu akumafika mochedwa kwambiri ku ntchito, nthawi zina osabwera kumene, akangoweruka mwina akapita ku lunch osabwereranso, ndi makeses amene akumalowa ku court akumakhala ochepa kwambiri. Commissioner Ndanga onjezera kuti ziphuphu ndi kugwiritsa ntchito udindo molakwika pakati pa oweruza milandu ndi apolisi ndi ena mwa mavuto omwe alipo. Iwo ati pakadali pano bungweli lapereka mayina a oweruza milandu 4 ku bungwe lolimbana ndi ziphuphu ndi katangale kuti liwafufuze. Mavuto ena omwe bungwe la MHRC lapeza ndi kusowa kwa maloya oti adziyimira anthu pa milandu. Pakadali pano bungwe la Malawi Legal Aid Bureau lavomereza kuti mavuto alipo maka pakupezeka kwa maloya kuti adziyimira anthu pa milandu. Mneneri wa bungweli John Namalenga Jr. wati iwo akuyesetsa kuti athane ndi vutoli. Bungwe la MHRC linayamba kufufuza nkhaniyi anthu ambiri atadandaula maka zakuchedwa kwa kupeza chilungamo ku mabwalo a milandu. Ndine John Paul Kayuni. Kampani ya Larsen & Toubro yomwe ikugwira mdziko la Mozambique ntchito yobweretsa magetsi ku Malawi yati ntchito yachedwa kutha mbali ya Mozambique chifukwa anthu ena akhala akuononga zipangizo. Yemwe akutsogolera ntchitoyi ku kampani a Ankit Kumar Sharma watsimikizira akuluakulu a kampani ya Electricity Supply Corporation of Malawi ESCOM kuti ayesetsa kuti amalizise ntchitoyi pofika mwezi wa mawa. Christopher Sande anatipatsira ripoti ili. Akuluakulu a kampani ya ESCOM ali ntawuni ya Tete mdziko la Mozambique kudzakambirana ndi anzawo zakufunika kofulumizitsa ntchito yotenga magetsi kuchokera ku Mozambique kupititsa ku Malawi. Pali chiyembekezo choti ntchito yomangamanga ikatha dziko la Mozambique lidzatumiza 50 megawatts. Wapampando wa kampani ya ESCOM a Gospel Kazako ndi mkulu wa ESCOM a Kwankwamba Kumwenda ati kumbali yake dziko la Malawi lamaliza kumanga matawa ndi kulumizitsa nthambo zodutsiramo magetsi. Iwo ati boma la Malawi lakwanitsanso kusamutsa anthu omwe anakhuzidwa ndi ntchitoyi powamangira nyumba pofuna kuonetsetsa kuti miyoyo yawo ikupita patsogolo. Akazako ndi akumwenda apempha anzawo wa ku Mozambique kuti achite chotheka kuchita machawi kuti ntchitoyi ipite kumapeto. Akuluakulu a kampani ya magetsi ya EDM ku Mozambique ndi kampani yomwe ikugwira ntchitoyi mdziko la Mozambique ya Larsen & Toubro yemwe akuyitsogolera ndi Ankiti Kumar Sharma ati ntchito yayikulu yomwe atsala nayo pano ndi kumanga tawa ya mamita 195 ndipo akuti ntchito ikatha idzakhala yayikulu kwambiri muno mwa Africa. Iwo ati akuyembekezera kumalizitsa ntchitoyi kumapeto kwa mwezi wa mawa. Malo mwa Zodiac ndine Christopher
sande. muzamasewero akatswiri oyankhulapo pa zamasewero ati gawo loyamba la masewero a TNM Super League ya chaka chino lomwe likutha kumapeto a sabata ino lakhala la nkokenkoke pamene matimu apikisana kwambiri. matimu amene akupikisana kwambiri oyambirira akusiyana ndi point imodzi yokhapo lowa sabata yotsirizayi. akatswiriwa Christopher Njeula ndi Parish Nyama anavomerezana kuti matimu ambiri aonetsera kusintha pakaseweredwe kawo. Bright Kanyama anatipatsira ripoti iri. gawo loyamba la TNM Super League ya chaka chino lifika kumapeto kumathero a sabatayi pamene kuli masewero 7 omwe achitike. pamene gawo lili kupita kumapeto, Mighty Wanderers ikupitirira kukhala pamwamba pa mndandanda ndi ma point 34 pa masewero 14 omwe yasewera, ndipo sinagonje kufikira pano pamene FCB Nyasa Big Bullets ikubwera pa namba lachiwiri pamene yakwanitsa kutolera ma point 33 pa masewero 14, ndipo Silver Strikers ndi omwe pa namba lachitatu. Songwe United ndi timu yokhayo imene sinapezeko chipambano chiyambireni cha masewero a chaka chino, pamene Ekhaya ikupitirira kuchita bwino mu ligi pamene kusewera kwa nthawi yoyamba pamene pakadali pano ili pa namba lachisanu pa mndandandawo. oyankhulapo pa zamasewero a Christopher Njeula wati kufikira pano ligi yakhala ili yamphamvu. Teams ngati FCB Nyasa Big Bullets wa Silver Strikers amene no mwina akatswiri last time akuonekabe kuti zawo sikuti zinakhala zoyambirira bwino meneno anachitira mwina mene Peter Mponda amakocha ku Silver Strikers kumabe titha kunena kuti ndi season kapena tinene kuti ndi ndime yoyamba imene no onera mpira asangalala nayo kwambiri. kumbali yake oyankhula pa zamasewero ina Pare Chinyama wati kubwera kwa anthu ochuluka ku mabwalo a zamasewero ndi chizindikiro kuti matimu akusewera bwino. gawo loyamba lakhala bwino kwambiri ndiponso lopatsa chidwi limene sakudziwika kuti amene angamalize pamwamba ndani pakati pa Bullets ndi Wanderers. chifataona zambiri zimene zakhala zikuchitika, ngakhale Bullets yaluza magemu atatu koma kupeza kuti kungosiyana ndi Wanderers 1 point. Wanderers sinaluze koma imapanga madraw, so ndi gawo limene aliona kuti lakhala bwino kwambiri. tunene za matimu onse amene akhala ine imene ndipatsa chidwi ndi Silver Strikers imene inachita inavutika pakati apo koma yadzikokera mpaka yafika pa namba 3 imene iso ndimene kuoneka kuti pa second round imakhala yovutirapo ikhoza nawo kuchita nawo contend. sitingaichotseretu mu mpikisano kuti ikhoza kupikisana nawo kutenga chinthu chimenechi, koma ndi round imene ndayiona kuti yabwino kwambiri. zina zomvetsa chisoni nzonena kuti taona kuti Songwe imene yalowa kumene pa 14 games ndi 1 point imene ndengosonyezatu kuti iyi ikhoza kutuluka. andi china chikumvetsa chisoni chona matimu akumpoto akuoneka kuti awiri atapanga nawo chibwana akhoza kutuluka. imene yakondweretsa pa matimu onse mwina ndi Ekhaya imene yangolowa kumene yapanga zimene apanga chitipa chaka icho ikupeza kuti nayonso ikuita nawo content mu top 5 ndiye tayiona kuti ligi yabwino kwambiri. sinakhale ma instance amalifari ndochepa okha ma players kuchita SDF ndochepa koma ligi yabwino imene tayiona mchaka chimenechi. revenue yapa zolandira pa gate zimaonekanso zaita ndipo kusiyana ndi chaka chatha. gawo lachiwiri la TNM Super League likuyembekezeka kuyamba pa 23 August ndipo ligi iyi ikuyembekezeka kutha mwezi wa December. M'malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Apanso ndi mapeto pa nkhani zathu msabatayi.